My pup came home from Clydach to-day, and I am glad of it. Concarty did not treat him as decent as he promised did. Do bhíodh sé moch is déanach ag éireacht na 60 is do sheinneadar a bhéarna sa ghéagaibh agus bhascadar is nach mbeifí go mórálach nuair a tháinig sé abhaile chugainn. And if you were to see him, 'twas really astonishing how in little time a sheep-dog without feeding would be vanishing. Bhí slabhra Inse Chór air ná raibh dóite ná cnagaithe gan casadh san éagóir air ná orlach de lagaithe is nach mbeifí go mórálach nuair a tháinig sé abhaile chugainn. And he was so very homesick, his throat got sore with sadness one morning ere they woke, sure his chain he broke with madness. Do ghearr sé trasna cóngair le breoiteacht do chneadfadh sé trí ghleanntaibh is trí mhórchnoic ba dhóigh leat ná stadfadh sé 's nach mbeifí go mórálach nuair a tháinig sé abhaile chugainn. He was so very lonesome, and the bones were poking through his skin, and that being somewhat torn, it could do no more than keep them in. Do bhí sé tuirseach tnáite gan áthas ná dúil i m'aoir, 's ba dhóbair dó bheith báite 's é ag gabháil trí Áth Chum Ghaoir is nach mbeifí go mórálach nuair a tháinig sé abhaile chugainn. His feeding whilst out there was small praties mixed in stirabout, he could run all over Clydach with 40 of them in his mouth. Ní raibh siúl na slí aige, a chroí ina chliabh bhí ataithe, a chosa bhí tanaí is a phíp a bhí greadta is nach mbeifí go mórálach nuair a tháinig sé abhaile chugainn. And his adventures while out there, they will get go down in history, and how he got away, it will always be a mystery. Bhí bacach darbh ainm Páinseach nuair a ghearrcaigh sé an seiceadúir d'ardaigh suas a mhála agus as go brách go Cnoic an Iúir is nach mbeifí go mórálach nuair a tháinig sé abhaile chugainn. And those bleak and barren ranges of Clydach they are horrible, a vast 3,000 acres with scarce an acre arable. Níl ann ach aiteann Gaelach, fraoch agus portaigh is dá mbeifeá amuigh ann déanach ba bhaolach duit bheith gortaithe is nach mbeifí go mórálach nuair a tháinig sé abhaile chugainn.